Hidi sajir dilaji dipu laki isi karbiarong. Dipu pen kahelo kilometer trokan doji. Lapen bangso arong henlo lumbajong dipu along rialong ke cheng si karbi Christian adhorom ke plang cheng. Labangso arong along nonamad don pharoi sira thongkebrai si so se ando. Lapen bang pharo trok ra thongkebrai si amulu aphaido. Alang litum kai keta kachingri lapen ning isi pet si dolo. Pharo krisir kebra trok kebra phoning kan. Kalitang portion rong pia ke japen. Lang herang tarabasa long pen wangsi. Laso arong along rong chukim lo. Don pli ahem tunatum bangso ningkan wanglo. Alang litum amen lake kalitang portion rong pi. Kalitang jeng rong pi. Kalitang thengkol rong pi. Lapen kalitang panbari be atum hello. Laso phi bagori along pen doniatum wang thulo. Alang litum amen ke Karlitang sarthe taro lapen Karlitang dancing taro atum hello. Anparta rihajan chokihula pen Karlitang lajar sing rong pi atum wang thulo. Lapen Karlitang saborong pi atum hemprek dosi puthot doner kep plenglo. Alang litum ning arong pen si rong chokim rapetlo. Laso phi arong men lapen mondoli amen ki irjia phanpura chingwailo. Laso ka chingwai hut Karlitang larger sing rong pi thak dun si pulo. Ladake sajir timung arong. Hi i keso ong si ladak pen alang litum cheterek joilo. Alang li phur kimota than player lo. Ladak isi abido. Alang ta ing samdop lapen tara arong sitame dopik. Halabang so hut laso abi along barpi barso tilong le lapen osomar peban choklong le. Haladak peban chokdam lote bi ahi i chorai datiti puta thanlo. Anparta bangso abi ahi i keso pika jok haladak dam lote keso cholong pen thilot lapusonta do pusi than player lo. Bonta labangso abiling lang mate bi pling plang la anahi keso pika dimalong Christianatum nangke dopen thangnat akisum ave pusi alangli pachinilo. Laso phi kachetong do an ke theki dinga tumpen munthi pe mesi alangli ke than ateng pen mondoli amen hidi sajir pu irsi cherailo lapen bangso amen pithirsi keja lapen mondoli attumaphan arnamar domlo lapen puthot aningkan nihang karbi baptist association alongsi chelangdunlo pharo krisir kebra trok aningkan chitia cheklo niphai ingkoi rapho arni Chedon sarsi hidi sajir baptist amondoli e ponlo. Mondoli along ke jaji aphanta arpu chepeklo. Kecheng si palok arpu lake Karlitang lajar sing rong pi. Dikon lake polson rong pi. Sarthetaro kong chunbang. Panbari dihin rimbang. Lapen Karlitang saborong pi chukidar. Alang litum pena joksi hako ahut lumbajong dipu along rialong karbi Christian nang peplanglo. Laso phi pharo krisir kebra trok si aningkan nimarli ame senglo lapen puthot aningkan nihangkar bi Baptist Association Women Department along chelangdunlo Karlitang amorsing teron ake japen pharo krisir kebra trok kebra nerkep aningkan risonim so ame senglo lapen pharo krisir kebra troksi kebra ke thom aningkan nihangkar bi Baptist Association Youth Department along chelangdunlo Tangte angton aphur kimo kachini jiaphan aprang si hidi sajir rong asar sar Solomon rong pi ke thanalam jir ke lapu henlo kardom ke hai kiching si nang liphan nangkar juji alam ke lapu helo nang itum hidi sajir along rong ka jokim alama puthat nang than pajir mi ik jima hidi sajir rong piarong pu ki podim ke sengcheng alamo nili gamra hoi pen nale to aphanang thanik po choropik lo all india radio dipu ahin pen nale tum arlenge the tum ke wang labang so hidi saira lamo nale tum nangkar ju ke wang pot nili hidi saira rong asar hoi pen nale to aphan suri surya kero pilo kardom hidi sair along klam along ke wang cheng alamo nili nale to phanang than jir po hidi sajir along le
หลังดำนั่งปุราเล็ดพรมรองปีละเป็นเล็ดเจงรองปีเล็ดเทงกุรองปีละเป็นเล็ดสินิรัมเบละเป็นเล็ดซาบอรรองปีalang litum tarabasa 1962 61 62 alom ke dohut pen chingwai si long le hawar nang rilo lasi inut arleng mododar puterang asang ho arang liphan manja pen dimapur ke dam adak atwara long kam nang chong dadun ji pura ke wang si latum dak pen kilometer adak an mododar sahaba bang si nilipur to phan athika pilo lasi latum kam nang chong dat ke wang manja pen amlukhi polong an hadak wang si kam choklem bom si long le ri bom lo lang bom lo arju bom lo lama si latum kam tang det pen api diphu wang si boha nang ke sangja phan kali tang jon terang district council mate autonomous council along pas kirani ke klem chenga bang lo alang le long si long le ke hang dap la si alang li pu lo la rong the ang long ke alang li tum hanang pilo seta aku long ka prek bang nang pitu lo pu hidi sajir timu ahidi punat bunana lang dam sina putanang paklang lo amat la bang plia korte tum la non ke do ahidi sajir pu adim si aning dok rong lo amasila tum 1962 aning kan nang lang pen 62 63 adak si latum dak boha nang che jam lo api so tarabasa jamin taro lang herang pen hadak pen nang wang si ngada hidi sair wang lo hala sahur don pliwet la pen census ke wang cheng aning kan 1964 aning kan census wang lo census ke wang bang ta longsing terang master LP teacher alang lisi census ke wang la don pliwet nangelo hala sahut pangrum et pen bang koraner kep ne a census long lo lada sila tum do pithir lo sita johon terang nang pulo hidi sajira long klam long ke nang tum hadak do damji pusita rikang mane phirui do pik la pen hadak isia bido arpik do tara do la bang so dim ke barpi barso da ton long le tan ong te pi ban pe ne ke chok lang ching lu dam mata ke so ke long lo ke thilo la sia hadak hala so hot nilip pesara tum nilip punu tum kalitang thengku rong pia tum arnam ardom pe memat la bang so dim non thang da plang ple yo la puson si dolo la pen la danang do prong una hot la tum bang potro tum chelang si pan pru lo adang te bi lo amasi lomborong pi mame me tum la da ke kup ki biji padolong le la tum phan ke padolong le pusi kipu seta hala so ho disi ken kok do amasi la so disi ken kok bang si nanglang lo report pilo la tum masi ke pan la hai ke pulo ala lomborong pitum por nitum si ke toy sa nitum si nitum moni lai padu buta mat dani punun plo ma bang pudun lo kalisar nitum si bhiti hem ke chukim ye phansi nitum si ke chepan pomat poman ke berong aphan ro nai non nitum adung het berong do la berong asoratum hemari be po bang arleng sikura sota arleng lam si ka ninjela tu apot padunang korli arleng lam si ka ninjela ma putang ho amasi DC phan pulo DC nang pulo penam nang tum DC office wang tha poma DC office dam thulo nang tum dak do thip non la pe nang tum ni kwan an lo ke pan amala ke pan tap anam ta hajira ta so DC P2 la tum phan ni pho hajira pi da ta ho amasi aphi ke ningkan si ni aphi baguri pen donni wanglo la pen aphi chuki hola pen lang mang rong pi pu chuki hola pen wanglo ne pesa wang thulo don thom ni chi pen don pho an wanglo ni tum la pen ni hang pen don thom wanglo amasi don pho wanglo la si la tum lahin
Ching hon serosi adon arna mardom bom lo lapen arna phan ro bom lo lapen ke chuning laksi cipeduk cipelaksi ta latum arnam kadom oi masi apian ke donner kep a Christian planglo adon do koglo amala don sir kep a Christiana tumsi monduli che seng nang komali tum tak pusi monduli che seng lo hem monduli hem kim lo girja hem kim lo 1963-64 alom lo girja hem kim lo kai ka don si kedu seta girja hem chi kim lo don ner kep a Christian plang lo girja hem kim det pen la soning kan ke dak thu bong phelang ang se pirthi amat ko nat pen ne karlia tar vur putomon ke mama la girja hem sim klo pudama me chodet girja hem api ako je seng tu si ako anama phan adom tu si kupia ke chok chelo mahopu chuning ri tu si api ako girja hem themu chat chikim tulo chikim det pen api mondoli seng nang itum ta pusi longria palok at putaro Sia Sing Pangcho, Reverend Ronghang, Reverend Lawrence Sing Ti, la anatum ha do olang atum oh honari Ronghang la hai tum nang dun si monduli senglo donner kep a Christian atum si monduli senglo lumbajong ang bong puke lamding puke dimapur puke bukulia la swadak ke Christian amonduli ke plang cengke hidi sayur hello lapen lumbajong ang bong Christian arong puke hidi sayur hello rong kecukim ceng ke plang ceng ta la nilipini rong asar Solomon rong pisi la swalam ningjelo alam ta ahok lo pangdak lo pena pisi non pini an second amondeli ke wangke di phulo third ke phong langso asi hala so hut ke duk kisum ke do phurui lok si ke cho phurui ke cho si ke pangkrang ke duk chongdat cho telo lok kothari ang long lok Nepali hala pulang roi parai di phu parai roi ke plang or Nepali do hala so Nepali along lok si hajaraki tun rong isi lasi palok barim lajar sing rong pi nepesar pin khatlo o puatum petum itum chongdat chotolo duk onglo ho aposi wang etha ho arnam cho ardom senang itum akiduk arnam ekipu nephan kroinon ne laswang long non machete non purte chitrek ji lapenang duk pi bang ta nang phanang pe plang othek aja kong ni nang piji pu nepesar pin khasi rong is sik girja hem along keng phu petong prupsi arnam ardom lo o arnam nitum kothariang long nitum akai si hadak chongdadam nang verpoma aposin nang pini jisuamen pen kothariang long ke plang hidi sajir wandenon non duk piglo donatum halatum chomwe habbil jo chomwe jun movelo halaso arnam kardom penajosi pini arni ke ju don phovet penta don pharu sira don krener kep all Christian in one box. Isiver a box along non-Christian Jisua men penitum dolong lo. La posinon ke chandri chanjai lo ningarong ningkang sampen sinitum do bom chongda chutulo sinon ke hako ke kumama TV ke namanta nitum ning che parong adon party ke chui la ni punu jeng hello cycle ke nam paprang cheng mang lo lantarong isi lang prong hala sohor akiduk seta non ke arna makang hon pena jok adon tinta dang pli agari dolo lapeng hala sohor ke thubong arpong phelang arpong moropat arpong bona non ke ju puki dalana hem ke chiki matum si ke onglo lapen phelang ahem non ke aku long tu thelu avelu puki dalana hem sinon ke arnam la pusonsi hala akesara tum kar domateng pen non ke bhari chongda chutlona ne office kam ke klenun tum da do lo doctor ke charli tum da lo
BA BEd HSLC HS BA MA BEd kaporhi tumang selo arna madaka turpen sakuri bakurita dipu tauna kungapot nitum chongda chetulu dunsi adon tinta sakuri dore basonti ka onglo rasi ke cheho rasi arna phan kero par pik ningarong ke lahelo lasi bisi koi ke hidi sajir hello lab dipu angbong dipu lumbajong angbong ke Christian amonduli ke seng cheng lo akleng si lo lapen ke Christian arong puta ke chi irlong cheng ke ada hidi sajir hello lake kachini ba alam ahok lo pachure thai velo seta non ke hako ke phuruya phulo si ke chok phurui chutuk si ke chok seta non ke arna makang hon pen adon tin ta ane om cholong lo adon tin ta arna me hirjume pen si reng do reng ni plang lo la posi ningarong pik la pen che hok pik la pen pini nili nale tuma phan la bang song kung nange than dun ke moni suri ni pharu aphanta la bang so record ki bijia phansi nili tumta ki pithik dun lo hidi sajir arong kachokim kachorang alam nang likla dak pen ni tum maphan nang ke than pajer mi pot nang liphan akiro nang pilo tangte nili nang liphan na arju thu iglang rong amen hidi sajir pen kuma pen sila sopot kewan lo som men pinang to lawang solama phutha ke la pon lo hidi sajir pu amen ke chelong ike hakwa hut la dak nam pinang dur teke bongkru ing nar pen do pet adim labang solong klama dak along sajir timung poinudo alang li sajir pik ing thir pik amasi alang li phan ke amen sajir timung puki alang li chukhuli wong ahidi chiri sido labang so chiri si ahid dia bangke nipu saru lomat nipu si ke cerai ni cerai dat pukorni nang tumke non chuklembom unlang pon ne ke ya kong velo pon labang so hidi ni cerai pu pusi nipu si cerai lo non ni si cerai lo gamra si so hidi cerai lo la si hala bang so hidi long chorolong le inar si chodet sak dat titi setame labang so sajir timung pu bang alang li chuklem lo amasi dak sajir timung ahidi puge juno dak je posi ne pesar kali tang lajar sing rongpi palok alang lia bangsi labang so alam la lo sajir podim ke sajir timung ahidi sajir ahidi pobage hidi sajir pole lar phak nang lapen mopen hala sahi i arnam ke so podim ta pharle phak na pangthir veronang pusi sajir timung po amen posi hidi sajir amen ke ci wanglo amen ke ci irlo asi pinian hidi sajir baptist church polong lake monduli ke seng alamo bangke 1966 aningkan September 25 arni si monduli senglo hala swarni mopen ni pu arlenge theatum ben prosrogatum reverenatum nangche tong dun olo halabang swarni lapen halabang swarni si hidi sajir po amenta kapa clear lo lapen arnam ta kardom lo lapen halabang swarni kardom si lakado kabe arnam ke so po adim anta arnam ardom det si pe medelo pavedelo la anta la swarni lo si halabang sohut monduli ke seng cheng palok amen ke let lajar sing rongpi lajar sing rongpi mane langmang rongpi lapen ke dikon ke olet plom rongpi oblik polson rongpi lapen secretary ke let sarthetaro lapen bengkar ke panbari be puseta within bracket siniram be lapen chokidar bangke saborongpi la amen ke do anatumsi monduli ke jaji tumpan halabang sorni che baklo monduli senglo la an ke nihang rong pi thanku rong pi la pen ke jeng rong pi ke api an ke bengkar klem lang
seta ni hang rong pi thengku rong pi po tu nga member lo la so hut ke cheng sia pastor ke Lazar Singh rong pi pulo adun ke Polson rong pi pulo third number ke Nilimen Solomon rong pi pulo adun ke Singh Tiso ke Muhiram rong pi Jameson Taro Samson Taro Elison rong pi Peter Bay non an bangke Lorenson Taro Daki doan non dak rong sor sai selo bok. da sorang selo rong siang bon si rotation che parai pon si che bak pon lo permanent pastor belang posi after 3 years ba 4 years 6 years pula son si rotation si ci bibom lo Ante hirisajer mondolia phan kapanong alun ta do pusipu lasi lasolun nang parjuigima. Lembah jong aku awe Christian ebidi judet I namakan nang do dang lola da Christian ke wang cheng ni chi pen don po Lunar jumi pikan lo. Adunthu hidisajir bapti samonduli apur kimo aputhak pastor Sir Lorentaro kithana lamjir ke lapu hello. Prangsi hagoswani dipu pen kiwa korpil bengir on sami haltum pan prangsi kardom pipijir lo. To nililada hidisera monduli pastor 2022 pen non 27 on 26 anili klembom lo apen nilimen ke Lorenson Taro nilida hiti sayra mondulie long ke thek dum long lapen karjum long apur kimo kiningje ke thani masinon apor en long asi hiti sayra monduli la ke 1966 pensinang seng lo arna ma chejadun bomsi pining 2026 September 25 ke nikan chokep chokpo la ke ni tum arna ma hirjumi lapen arna ke rab lapen ke jatu ke chipidu a hirjumi pusi la khala lasi hidisir amonduli nang sengar ni pen ke sung pigang bong sido ke chohin same ke klem hin same ke sung pigang bong sido same arna mahir jumi la pe arnam ke rapen posi la an ke sung bong same ke ning an pidorsi non ke la bang somnuli ke cheng khontoner kebet same non man ke arna mahir jumi pe na posi hidisir amonduli ke lumbajong ke akling silo la pe non ke amonduli long adona phai same 131 mane pharusira thong kebresian playing tanglo lapen armu phaila ke kithipen hab bihegan pharu trokra thong kebresian playing lo laka doga be litum non isi
arna pena hir jumi usi chala khalo la pen nil tum dak ke dulong la ke isi akiru piang tung len lo dak tek bok tere ong dung du sami alang tum kang hon la pen alang tum ni tum phan akira pen posip ini dak di sir manduli mate hidi sayir tang senglong lo la ke alang tum han churu nai ji ke do dim la pen ke vang gi dam tuwaran sa mi alang tum sing tum phan la bak sawar sai mi sen than pilo la se alang tum churu par pig lo alang tum puthak sami arna mi hir jumile iduna la pen non la ke ni tum mandulia lo ke klempon ongdum ke mangdo la pen project robor sami epon lo la pen non la bang so office sa hem sami tum chikim bon lo son taxi san school building sami tum kim bon lo la pen non ke vang ji sami ni litu parchu mate girja hem ikim monim sa ke mangdo non chi sik bom lo la si la son si ning thelo ke dam tang la ni kan trok ke bong bong arna ma ke ja arna ma ahir jumi pi son taxi ni tum phan ma so hir jumi pi bom si abang so mundri sami the pon bom po la pen an si ki claim ji phan sami arna mi si awar sai ke melong pon ho ke bang so a chun pon bom si roila inili nang li phanangkar ju thugang tung la pui khan lo non mamat monduli ar lo punang ho lo ki thek a phai uve ki mia tumang bong risnim so tumang bong ko an bak chi jar dun lo la pen ke theology ke charli atum pusita me tu ji la pusita me du ik ma non ma lom la ha non theology charli tum ta da non mundri lo ka na claim dun bom chara bom lo pen so thasi ki charli a phai ke ni tu ong dung no lo ki charli dun along sambe thik se reset tum sami tum ala hai bang pina an chi long lo ni tu sami ureng war sai ke long du tum long bom lo sami ke long li tum sami to la si no mar ke chari dum phai ke je ke thang ke de lo sami adon tin sami ke chari tum putha bang ke li tu ke the ke ria phai si ke long cho It is Sajer Baptist Monduli long ani tum non la office bearers mate la non jabo matum kimi sai sila ma mate bangkan bag duje ko pastor pen ha chukidara ni tu mang christian ke office bearer do asung mo gni tu mang ke atar mate drum sing tum chi thik mane inu de long pen kan ni thoma si ki thik po asi non ni li bang ke apra ni kan ni thom claim lo sami extension non kan truck muni ni kan truck chop po song thang si kapre kum sami akimi sabang bom lo la pe ban da claim ra bom lo ala rat tu makang wai ke chi don ting se ko la tum han thot mane ba mat ke pasang po mane bhan ke ko pa claim thu ni li tum adu bi duet elang sami ya hak bang ke thikon bom lo Juru parpik lo nang litum ang ton pen hidi sajir baptist monduli apur kimo aputhak klardak pen than pachini duna pot suri suri akardom pajirik lo Lapansi Hidi Sajir Baptist Amondulia Porkimo Alamjir ke Kangton Egla.